Owayebam boqala ibhizinesi like umzekelo from uqala kwam ukuthengisa ndithengisa ibhonet, uwayi wam wangala nyaka akasafani nala nyaka. I believe over time uwayi wakho uye atshintshe, yabo, uye atshintshe abe zizinto ezi-different. But owam uwayi ndaye ndajona uLAS okanye wayi ndiyidistributor yakwaLAS, yabo, yinto yokubana ngabana mna guys ndiyazazi, yabo. I believe ba nokuzazi sometimes naxa uye uzikhangele wena noba awunawayi mhlawumbi awunanto ba okay ndijoyina le business. By the way, what is why? Why sisizathu sakho soba ujoyine ibusiness okanye soba ujoyine uLAS, ne? Let me just put it that way. Isizathu sakho soba uthi okay, hi Omela, mna ndicela ilink ndifuna ukujoyina and I'm going to be serious, I'm going to work, yabo. Laa nto ezasoloko ikudriver ba even if sophelwa ngamandla because iyenzeka too almost kuthi sonke guys, and zininzi ke izathu ezi-contributed to loo nto leyo ba ngiqonda uba you know what, at this point I am tired, yonke loo nto leyo. But ke because uwayi yena abe esamile uyiqonda uba you're pushing through zonke ezo zinto, yabo, yazitshova. So nokuzazi guys, like uzi-understande wena as yourself, uzazi uba ungumntu onjani, uthanda ntoni, yonke loo nto leyo. For example, mna guys ndiyazazi mna uba ndiyazithanda izinto as-expensive, like ndiyazithanda izinto ezi-expensive, ndiyathanda like ndiyayibona into phaa ndiqonda uba yho ndiyayithanda le nto, yabo. And also ndiyathanda izinto ezizalula. That's me. Like mna ndiyazithanda into ezilula, ndiyayithanda i-convenience all the time, ingase nje and I pay for i-convenience mna. If ever kukhona i-line ende and then khona umuntu othi mandimnike i-100 rand ndizangena ngaphambili, ndizayikhupha loo 100 rand. For example, apho ndihlala khona kule apartment endiyirentayo ayikho nkulu, it's just 1 bedroom and then, yabo, ayikho nkulu. But mna ndiyayazi into yokubana ngabana mna I am lazy. Yes, ayikho nkulu but ndiyanqena and ke ngoku andizuhlala endaweni emdaka. So mna ndinomamzo, like umamzo uyeza azokuklena kwathana ndimbhatale apakishe iwardrobe pattern nathini, hlale ndiyazi uba okay iijini zam zilapha because just because ndiyonqena ayithi loo nto leyo ndilelivula ke mna ke liyibonayo into yarongo, ndiyayibona uba imdaka laa nto leya nifuna uklena kanjalo. So ndinomamzo, I pay, ndiyabhatala for loo nto leyo. So uzithi xa ukhangela oowayi bakho uzikhangele nawe ezisiqo sakho, uzijonge uba noba uwayi wam uthini. For example, mna guys I believe uba andinokwazi ungabi namali, and imali mna ndayibona uba okay imali ndizayifumana through i-business because i-business oyisebenzayo, like usebenza i-business itsho yona ikusebenzele wena, yabo. Ewe there's i-point apho uyiqonda uba sana i-club phase yokuba iyakugowisa. But yabo, umzekelo for example like le nto ndiyithethayo ndicingiswa yinto yokubana ngabana ndizithengele iskipa and esi skipa sase-12,000. Xa ndisithi noba ndiyazithanda into like ndiyazithanda into ezidubayo, esi skipa guys i-12,000 whether you believe it or not, yabo. So I paid i-12,000 for just i-t-shirt, yabo. Ko mna ndiye ndizibone apho uba you know what, no mntasese wena you need to work. Nje apho kuvela khona i-opportunity yokwenza imali, you need to be there. Like you need to be there and fanele ufika ube serious phana. Wait, let me show you. Let t-shirt by the way. Okay, it's actually it's 12,000 as in 12,750. And zenza nje mandithanda ke sana. Akubathini. It's just a simple t-shirt, like a t-shirt, but it's 12,750. Yeah. So mna guys andiziboni kukhona i-point apho ndingazibana mali khona okanye kukhona i-point apho kuzothiwa ndiyacela. That's another thing about me, andikuthanda ukucela. So nje if ever wena uyazazi ba uyazifanela nje no-Omza uthi you know what Omza, I love expensive things and uzazithatha phi into ezi-expensive. You can imagine xa ndingacela umzali wam uba bethiwa ndicela umzali wam ndithi hi mama bendicela undithengele i-t-shirt at oh okay how much, ndithi it's 12,750. That's kind of crazy, like i-crazy loo nto leyo.
So if you're like me, you know what ndiyathanda mna izinto. I love expensive things. Mndaze wena awufanele uba kudala wacela ilink kum. Fanele uba kudala wacela ilink wajoyina ulasi. Wathengisa i-products. Xela abantu about i-business. Right? Yeah. So nje, thatha inamba yam kwibio, my love. Namba yam yokalasi, hi Omila, ngicela undicacisela about i-business. I'll do nezinye videos, guys, ndicacisele so that ningade niye kuWhatsApp. But okwangoku sithi Oms, cela inamba, cela. I mean, ndicela ilink intombi ndijoyine. And uyazi ke ba xa ujoyina awuzofika uhlale, uzawufika usebenze. Yabo, uzawufika usebenze down. Yo, hayi guys, asisihlala apha, ingasihlale apha. By the way, it's just e-colors. So guys, no why wako. If ke awusamfumananga why go wenu, awusamfumananga mhlambi kwezinye izinto, but yourself wena as isiqu zenzele ifavor uyiqale lo business umjoyine lo lase uzixelele ba ndizasebenza like nje